Yomugaka Peterson Bundi korwase kenyoro kiagucha gonya mwaka ime yewodi ya busamare bunge ya West Mugirange County ya Nyamira igobesokire na gusaba bakonywe lyomungeno ye hasili Ruth Nyanchama hoyoro muroira ase Nyagetari ya Kenyatta University akanirwe piri ya Nyagetari yo ya kinire orengana na Peterson Bundi niga teruna mungeno ye niga bwatu mochando bumukia asumutuye uchia bongo hegento keirere kubwatu mutugose kentukirere ko bakagotangwa se Nyagetari yo igabono baruro kuburia gochia sabarai abiga bantu moyo kubakonya kunenjere yo moyo kwene kibuna ngwisane bare pire yo ye chiringi jimironi henu jimironi ye moni jinu tebire kunenjere yo moyo kwene kibuna ngurwara se Nyagetari yo na koirana asinka yae Asamaria tane konkor kwa Peterson Bundi Kibundi mga kominto akor ko Bundi nyarogero aiga stotenine no seito nanda aiga stotenine chigaiga no mukiono renge oyo yete engaki narenga no murweiro mungino na Ruth Nyanchama ase Nyagetari ya Nyamira oyo beiro murweire asa matuko atari make ange myaka 3 gukimaira gaiga ke yaito na muroje etubwato buremero boro bonene mono mugaka tato minto igarwarete no mwana mama igarwarete na restaurant ya mwagete tari kwenyara mwako minje sukari ge muchandete tari kwenyara nere boigo murwiro yo no kurukuru Nyanchama yo ase Nyagetari ya Kenyatta Teaching and Referral Hospital Kenyatta University orwadira myaka 3 gukimaira gaiga niga bwato bukomubura bonene mono abwato muchando burwe aso mutuoye umukubo mutwe obwato muchando oyo atari kunyara kutari amanyinga byaso muberoye yari wekenga kyomagaka ogunsogireka bono gwikera muchando yo kitakwaro gotoka kerapi mwa Nyagetari ya Kisii akabari pad was Nyagetari ya Nairobi Kenyatta University abwa sare boninga se ward obero weniwe nekera weniwe edaliri yo kubwena yarorekanire bono yaikirete akaganio koigorerwa kuri na sinke ya itonto bwatio kunyare kyagere biri ya enigere nene siringi milioni yamo na 226 kuiko mutinyo gatatu kitariki cyarenga 14 Bundi ogero enke yenero yaneiga enke yane gombwate shide nene enke yo borweire bono bwachite bugatora oboto tageretie njomo nyene gondwarite yombwate sukari yombwate pressure bono lerete ikeire tindi korora no mungina garwarite ya kirene stroke bono gaikaranse tagwara gwatari kwenyara no mwana oyone buna mwaigwa kwana kare umurugi oye igarwarite ari umurwaire Nyagetari kyankaga Nyamira Kisii Jones wetana nirete enwi ochiro bona seikerete gari Kenyatta University Hospital ebiri ya chiri igoromono totanyare seni mamora elinkolera no mudosi korugeta oyo orwarete gari muswati ominto nero mukogoti minta waibuli nibo gakwete bono rende muswati omanene agasira bono ninche ndibuna muswati omwabo manene mwana oyo minto gesarware emyaka yari 3 kerarenge Nyamira abana bakabeka omusumase getanda enyomba ekaiya hamuna totenine nyomba geyete yere nse mogeri mwa mumuro mwabo ekera Ruth Nyagetari agacha swa mwa mumuro mwabo bono nyomba tabugati na ndibona totenine ge compound no mwaye munara nyoro musamali umuyamu bekere nyomba igonga nonye nesa igate tekobekwa takine chikoni ira migereri gunkaitanye fitio ikobwata na bibwate taga compound yake mutio yo bobwato bokongo mongina mama agabwate stroke tari kwenyara gakobogori guna keregento gagokorera sare igo tware gotabanga kamuranche abantu bari bugwanja okuya motokonye mutwa kanepiri yo mwana oyarwa Nyagetari yokorora rende bono nkona kubwata bwatare otakira kwa bakinguru araru Nyagetari abo